Бүгүн биһиги улууска Мындыр саас диэн улахан бырайыакпытын түмүктүүр дьоро күммүтүн тэрийэн ыыттыбыт. Бу Мындыр саас бырайыагы ыытарбытыгар республика бюджетыттан 922 тыһыынчалаах субсидия ыламмыт киэҥ хабааннаах үлэ барда. Бүгүн сүрдээх үөрүүлээх, долгутуулаах күн буолла. Ол курдук биһиги тон ыытыллыбыт үлэбит түмүгүнэн икки түһүмэхтээх ытыллыбыт 19 спартакиадабыт кыайыылаахтарын чиэстээтибит, сыл бастыҥ 10 аҕам саастаах спортсменнарын чиэстээтибит, оҕо иитиитигэр туһуламмыт билиибин-көрүүбүн ыччаппар аныыбын диэн сайыҥҥы оҕо сынньалаҥын тэрийиигэ көрүү күрэх ыыппыппыт, ол кыайыылаахтарын бэлиэтээтибит. Ону таһынан 12 төгүлүн ыытыллыбыт Сулустаах эстафета диэн сүрдээх үчүгэй бырайыактаахпыт. Ол бырайыакпыт түмүгэ таҕыста уонна 31 нэһилиэги барытын хабан айаннаабыт Мындыр саас диэн билиини-көрүүнү тархатар, үөрэтэр сыаллаах-соруктаах десант үлэтин түмүгүн эмиэ таһаардыбыт. Онон бүгүн биһиги улуустааҕы ветеран совета бу ааһан эрэр 2025 сылга ыыппыт улахан үлэбит түмүгүн таһаардыбыт. Бу Мындыр саас бырайыак түмүктэммэт, тоҕо диэтэххэ уһун үйэлэнии диэн бу киһи баарын тухары ыытыллар үлэ буолар. Онон биһиги инники даҕаны сылларга дьоммут-сэргэбит үйэтэ уһууругар, олоххо көхтөөх буоларыгар туһуланар үлэни салгыы ыыта туруохпут. Оннонтон 2025 сылга эр дьоннорго анаан эр киһи саҥата уонна эр дьон спартакиадата диэн ыыппыппыт. Ити эр дьон уопсастыбаннай олоххо көҕүн үрдэтиигэ туһуламмыта. Ити үлэбитин салгыы ыытыахпыт.